Umbutho kaMbhikazi ngoba umuntu ongxathwa kalahla umabandla kaQuntu nomandla kaDongo unosepha igijima ekhokhoba ukubhekela uqala undamane umyengana umayekethe inyathi yasinda abazingelise besithi bayosele ingaba yilobhele ngoba ibhelo laphekwa nelitye lenyengane lavuthwa ilitye lasala ibhele kwathiwa wena ophekwe netje wena koqalayo ufika kweli khaya kwamkelekile kaloku apha kwaVusilanga ikhaya lenkcubeko yesintu kuyadidiyelwa kweli khaya kayo yonke imivulo asilibali ukukuthatha sikuse phayana evenkileni kwa-my friend sidambothenga kaloku ezokhupha izichitho kelinye ixesha okanye masithi amaxesha amaninzi siye sikuthathe sikuse kwezinye iivenkile apho sifike sikuchazela ukuba le nto ithengiswayo yenziwe njani yenzani kanti ngabo lozithathu siye sithathe khona iingcambu namaxolo siphathe kaloku amagqabi siyanyanga xa siphethe ezo ziwasho siphethe loo machiza kaloku ngazo zonke ii-Saturdays siphatha loo topic uyicelileyo okanye siyicingileyo ngezinye imini sidiza amahlebo yiloo nto sithi subscribe ke mntana omhle ukuba uthi le nto kabhele inencasa wenza ulike kaloku uba wena uthe incasa ndiyiva kakuhle ungamenza nalo ijonge ezantsi into yabantu ubhele ofe laa nto ijonge ezantsi uba ubhele lona uthi siyamdodobalisa kanti wena othi le nto uyivileyo ingaviwa nangabanye share kaloku mntana omhle yahambi iyotshona kooFacebook iyotshona kule veki sisuka kuyo ngomvulo besiphethe ubisi apho sesathetha khona ngento ekuthiwa yiwika bayabuyela kabantu bathi bhele kanti abantu abamhlophe nabo bayathakatha nasijongile laa nto ezaziphele zababelungu abapheleli nje kaloku kuthiwa bayathakatha they also call themselves witches bade banxibe ikhona enye ividiyo esasinayo benxibe khona ezi zinto zibhalwe witch kugqunywe nobuso ubona uba apha sekushota nje imitshayelo zitake ezi zinto zokuthakatha zasetawuni ukuthakathwa nasetawuni mvanje yiloo nto ke sithi kweli khaya siyakuthatha sikukrobise nakwenye indawo ube mhlawumbi wawungayazi masiyigqithe ke leyo size kwi-quick announcement wena mntu wakhe wayibukela ividiyo ethi amaphupha okanye dreams ungathi usithi phala ube mhlawumbi loo vidiyo ubone sewungasayiboni we're not sure ukuba uYouTube uzawuthini ngalaa video they've complained we appealed sisalinde lo appeal bayaqala bathi le video kabhele inamanyala le video bengafananga ikhona apha le video ingathi noko ubhele lona ungumanyala bomvu ungumanyala shushu ungumanyaleni lobhele sisacenga ke mntana omhle ukuthi masixolelwe this will be a second warning besiwonishiwe kuqala ngenye ivideo ethetha ngezinto zasebuthakathini I'm not sure, I've not checked whether isekhona nala video sa-aphila bathi aphila bayithathe basishiya ne-warning ukubana lena into esi-aphile nayo i-aphila izubhasa what they would do bazawundibloka ekungenini ku-YouTube for into engangeveki uzungathuki ungothuki xa ubona ubhele ungamboni into engangeveki at least iveki noko namkhe ndiyocinga ezinye into ezishushu ndwayeke nalamanyala mhlawumbi xa kusithiwa ngawo sizincokola nje thina ngamaphupha siyazi uba le nto ihambe kwezi video zikabhele bengathi hey I don't know afuna nani inqande ezingekathukwa ngabantu baka-YouTube ukuthi bhele pheza kwento zakho zishushu ngenxa yaloo nto ke uba uYouTube lona emane ikhona ividiyo abanye bazawukhumbula we had ividiyo eyayisithi intsula nayo loo vidiyo yacinywa nezinye ke ii-videos xa kuba zininzi ezi video we've got 110 nto yee-videos I can't keep up uba yeyiphi abayikhuphileyo yeyiphi engekakhutshwe yiphetheni ndiye ndithi xa ndijonge ezi video nandibona ikhona engasayiboni qha ndiyazi uba yeyiphi because of le problem ka-YouTube we are working on consolidating ezi zinto sesizincokole into iincwadi ezimbini there will be ezi ncwadi ezimbini eyokuqala incwadi will deal with ezi zinto za-Saturdays will be dealing with topics umzekelo xa sithatha lo topic ethi into zasebuthakathini sizawungena nzulu songeze kule nto besiyenzele uYouTube siye deep kwezi zinto kwenye incwadi will be talking about ezinto zangolo zithathu apho sithaka khona apho will also add manditsho nezi zinto zange-Mondays remember nge-Mondays sihambe sithethe nangazo ezinto zamabisi holy ash fake zonke ezi zinto will be discussing ezaa zinto uba sithetha ngayo le holy ash sizawuthi nansi
yenze ngohlobo, nazi ifoto zabo, abo bantu bayo bathi yenza lento, nazi ingredients. This is our opinion. Yaba into yokumila kunjalo xa sisenza ezi ziwasho, will be as fair as possible, would be our opinion. That is a disclaimer ke mntana omhle. Ukuba sithetha ngazo ezi zinto zingamayeza, sawutsho sithi nantsi intsula, here's an English name, botanical name, nantsi into yakhona idityaniswa nezi yenza le iyotshona ngolu hlobo. We'll be discussing loo nto ke. Izabe ingeyonto purely ekuthiwa kuyathakwa, sizabe sidiscusse elo yeza, silifake ke amayeza ahamba nalo elo yeza, at least iza kubeka endaweni ke mntana omhle. Ungaqalisa ke wena mhlawumbi from January ukwenza your order, because i-intention yokubana since le channel siyiqale ngoJanuary 2020, intention uba siyigqibe i-12 months yayo le channel and then consolidate. Asizufaka yonke ke lento besiyenza kwezi video zabe zi100, mhlawumbe zabe zi-close to 200, I don't know bazabe zingaphi by then, because njengoba sitshilo kule veki pheleyo, we intend to add nenye about ukuthaka, njengoba biseyiceliwe. We're still working on i-modalities zayo, noba are we able now kuyifaka na enye. Iya-exhausta lento kwenza ezi video, but ke we are working on it. Yeke ke bhele lo announcement, khawungene kuyo lento yanamhlanje. Usiphathele ntoni mntanelanga? Namhlanje siphethe umcimbi onzima, namhlanje siphethe indoda yamadoda, namhlanje siphethe indoda eshona phansi, namhlanje siphethe uphuncuka bemphethe, siphethe uphunyuka bemphethe, uMpunyu, namhlanje siphethe uNosepha, siphethe inkunzi engena mpondo. Bayibiza kamnandi bathi inkunzi engena mpondo. Namhlanje siphethe iyeza lamatyala, ngesilungu bayambiza ke uMpunyu bathi yi-porcupine root. Uyayibona ke i-porcupine nto yintoni? Incanda. Ya kodwa incanda, i-porcupine root. Ngesuthu bare kikhutsana, ndano wayitheni ikhutsane nje lento. Le plant isuka kwinto ekuthiwa yi-Thalinaceae family. Is very important ke lento zazi ezi families zezi plants, because there would be i-variations zale plant, ezinye would be similar, ezinye zingafani. Umzekelo xa sithetha ngayo uphuncuka okanye uMpunyu lo inkunzi engenampondo, there's about 5 to 8 variations zayo. Ikhona efana nayo kakhulu, vuma uthi nali iyeza lamatyala kanti ayililo. Ezinye ke would be i-variations ezenziwa zindawo, ufumanisa uba ngokwale ndawo amagqabi awade afane ncam nalawa. Botanically sometimes into ngokutshintsha nje kwekhala izawubizwa ngelinye igama, mhlawumbi kuthiwa i-variegated what, while enye ingazuba nalo lo gama lithi variegated kuba inezo colors apha emagqabini. I-botanical name ke yalo eliyeza kuthiwa yi-Thalinum cafrum, sitshilo mosibisiwa kweyiphi family, so zonke izaba zi-Thalinum what. Xa kuthiwa cafrum is because when they catalogued it, okokuqala beyiqokelela bayifumana apha e-Eastern Cape. Not only is it found in the Eastern Cape, ifumaneka yonke indawo, but when they were cataloging baqalisa ukuyifumana apha e-Eastern Cape. Lilo ke eliyeza ekuthiwa lelamatyala. Lukhona kuphando olwathi lwenziwa ngabantu abafuna uphanda beyijonga ukuba lento inceda ntoni. Zikhona izinto ezibhaqiweyo ngayo, kwafumanisa ukubana xa siya ku-medical ke mntana omhle, inoba you know the drill. Medical batsho ukubana iyasinceda isisu ke singumcimbi onzima. Phayana eklasini siyathetha ngezi types ze-stomach aches, zininzi ezi types ze-stomach aches. Sizayincokola ke phayana eklasini wena mntu onomdla. Iyayinceda i-chest xa une-chest problems, nayo ke i-respiratory nayo phaya eklasini siyayincokola, siyohlulahlule le-respiratory into upper and lower. Iyayinceda le nto kuthiwa zii-mental disorders. Phayana eklasini into esiyenza zi-headaches. I-mental disorders zihamba ke ziyodibanisa nee-depression, ziyodibanisa nogula ngengqondo. Kuthiwa thatha ke wena uyojonga uMpunyu uba kazukunceda nakwezo mental disorders. Iyazinceda ii-wounds. Phayana eklasini singena nzulu apho sincokola khona ngeskin. Ii-wounds kaloku zinto ezawuba lapha kwi-skin, internally or externally. Xa ingaphakathi kuzawuthiwa yi-ulcer ngabantu bethu, kuthiwa ndine-ulcer, is the same wound.
qha is internal, still i-ulcer naxa ingaphakathi. So uMpunyu uyangena ke ukuba uyaqaphela into sithetha ngayo, sithethe nge-digestive, sathetha nge-respiratory, sathetha nge-central nervous, sathetha nge-skin. Iphinde ke lento isebenze nakwezinye izinto esizawungena kuzo xa sesisiya emayezeni, kodwa ke medically baphinde batsho ukuthi uyakwazi ukuthatha le plant uyibilise mntana omhle, uyibilise for into ekuthiwa yi-tranquility. I don't know abelungu what do they mean, abantu ba-researchileyo bathi for tranquility. Khawenze ke wena mntana setawuni utranquility noba uzawusiva esi silungu sika-tranquility. Baphinde bathatha amagqabi bawenze isepha. Ukuba uyalifumana igqabi layo lento ekuthiwa nguMpunyu, li-slippery when you crush it. Yenye lamagqabi anamanzi, bayayikrasha ke lento ibe ngulo mpunyu. Kulapho kusuka khona lento kuthiwa Mpunyu. Ukuba uyawubona amayeza anjenge-purslane, i-purslane, that consistency nobumanzi bayo i-purslane injalo ke lento eligqabi likaphunyuka bemphethe. Bangapheleli apho ke bayayithatha bayenze nento etyiwayo, ibe yiveji lento ityiwe. Hey, what a waste. Siyawafuna thina la mayeza wena uyokwenza ngawo utwa into olwenzayo, I don't know. Iyayinceda ke xa sesigqitha kwezika-medical singena apha komayezeni, iyayinceda inyongo. Utsho uDlamini uthi uyayithatha eli gaqa gximfi uligalele kwinto engangekomiti, uliyeke lilale overnight, uvuke ngengomso uphalaze ngokubana udibanisa, uzayisela mos yodwa le komiti uyisokhileyo, and then usele ke ngokamanzi eva umsindo wakho kugcwala isisu, iyikhuphe inyongo. I don't know ke mntana omhla, ndikayithesti nangona nengxaki enyongo, kodwa ndizayizama. Wena oyizamileyo wathi ukuthi hey Bhele, hayi yenzile into yayo, bhala pha ngaphantsi, okanye wena mntu uvumayo bhala pha ngaphantsi, ukwenzela uba nabanye abantu abanengxaki enyongo. Kudala sizenze into zenyongo nasezikhemesti, kwakude kwakho into ekuthiwa i-bile mixture apha eMonti ekhemesti. I-bile mixture ayikrari ndiyeke, sizama ngazo into zo-bile mixture. Ukuba uphuncuka bemphethe uzawusiphuncula kuloo nyongo, nqina ke wena mntu ndini utsho uba ikuncedile, nathi sizokwazi ukuyisebenzisa. uMpunyu ke apha emayezeni uyafakwa kwizinto ezininzi. Hayi, asoze sizigqibe, sizawubalula nje ezimbalwa. Uyamthatha uphuncuka bemphethe, uyenza into eza kuphuncula, besithi nanku siyambona, uyidibanise namayeza njengodlula, udlule nasemapoliseni wena sigebenga ndini, udlule nakwabo bantu besithi bakulindile, nanku yeza simlindile, uphuncuke sebesithi bakuphethe. Nguye kaloku unosepha lona. Liyaphinde liyeza lisetyenziswe kuwe wena mntu ukuthi uhlaselwe ngabathakathi, ukhuselwe ngaye uphuncuka, dityaniswe namanye amayeza njengochitha ibhunga namanye amayeza, ukwenzela ukubana loo mabhunga ahlangene ngawe ahlangane odwa. Loo mabhunga balwe bodwa, basheke bengazi uba bebeqale phi nje basebesilwa bodwa nje. Uphi kanti lo mntu besisithi silwa naye? Ikhona ke enye ingxaki ke mntana omhle ayakuncedise kuyo uphuncuka. Wena mntu othakathwa ekhaya, akukho nto inzima njengonyanga umntu othakathwa ligazi lakhe. Uthakathwa ngumama, uthakathwa ngumakhulu, udadobawo, makazi, malume, uthakathwa ngutata omncinci, omnye uthakathwa yinkosikazi, uthakathwa ngumyeni, uthakathwa ngusisi wakhe, njalo njalo. Xa uthakathwa ekhaya iba ngumcimbi onzima, kuba kaloku lo mntu ukuthakathayo ukucelile kwizihlwele zakokwenu, ungene ephuma apha endlini, uyazazi zonke into zakho, uyayazi bubanjwa phi. Xa efuna loo nto yakho uyifumana with ease, kuba kaloku ngowalapha. Xa efuna ukukucela ezihlweleni uyahamba yokucela kwizihlwele zakokwenu. Siye simsebenzise ke uMpunyu adityaniswe namayeza njengetyholo kunye namanye amayeza okuba ube ufihleka mntana omhle, sibe sisithi ngela xesha khawukhe uyozicela nawe kumawenu, kuba kaloku ucelwe khona. uMpunyu uza kuthatha ke ube ufihleka ke okweli xesha ukuba usayozicengela. Into eyenza kube nzima ukunyanga umntu wegazi eyokubana ngelinye ixesha lo mntu uyakwazi ukusebenzisa izinto zakho, right?
hayi uyakwazi ukuyongena kumadlaka abantu bakokwenu, uyakwazi ungena kubuhlanti, uyakwazi ngumntu walapha ekhaya uthatha umhlaba wakho ngexesha ufuna ngayo, awubophe awufake apha phakathi kwekhaya. Uzawuthi xa unyangwa wena kujikeleza ndawoninye nezihlwele ezi kufanele zikuncedise aziyiboni le nto lomayezeni ongubhele afuna ukukhulula kuyo, kuba zona aziboni nto irongo kule nto uyiyo wena nje basewucelile nje kwaxhelwa nezo nkukhu ngelinye ixesha. Inde ke into yokuthakathwa phakathi kwekhaya mhlawumbi sizawukhe ngenye imini siyincokole ukuba imeko iyavuma. Uyaphinda ke uMpunyu asebenze ke mntana omhle apha kwezi zinto kuthiwa kukubethelela kukuchela. Xa kukhuselwe lo khaya sifuna bagqithe bathi noba besithi balibonile eli khaya bangaphinda bangaliboni ngelinye ixesha. Omnye umayezeni uzayisebenzisa le nto ayidibanise namanzi aloo mlambo mkhulu okanye ayidibanise nawo loo mlambo ungahambiyo for ipurpose yakhe kumayezeni. Ngelinye ixesha afaka amanzi olwandle, iya ngoba umayezeni ufuna ukuachieva ntoni. uMpunyu uyasetyenziswa emabhantini, uyasetyenziswa kwiintsizi, uyasetyenziswa kumayeza aselwayo, uyangena mntana omhle kuyo yonke indawo efana uba angene kuyo. Eyona nto aziwa kakhulu ngayo ke kulapha ematyaleni, loo nto kude kuthiwa liyeza lamatyala. Uyafakwa kuwe wena mntu oye-court, dityaniswa namayeza njengomhlakaza namanye ke amayeza amaninzi. Abantu basengcobo bayaligxotha izulu ngaye uPhuncuka bemphethe. Ndiyabona le nto elizulu phayana eCobosi kwelikazwe lodumo, Zwelodumo. Siyakhahlela kaloku xa sitshoyo nalapha kuwe bheka izulu. Sikhahlolo madiba kaloku xa sitshoyo kweliyana lasengcobo. Abantu basengcobo baneproblem yezulu kusuka apha eCobosi ukekela uyotshona eXhonya. Xa selisitsho izulu bade abantu bovuka esibhedlela. Abantu belacala ke bayayazi uba le nto ilizulu inqandwa njani. Basebenzisa uPhuncuka, basebenzise nelinye iyeza elinegama lala ndawo kuthiwa liXhonya. Abantu basengcobo bayalenda kule ndawo kuthiwa kuseXhonya. Dibanise uMpunyu iXhonya namanye amayeza kugxothwe izulu. Asizuyigqiba ke into kaPhuncuka bemphethe kuba kaloku le ndoda ingena kwiindawo ngeendawo yenze kwenzeke. Nawe ke khawuzifumanele uMpunyu lo nkunzi ingena mpondo. Lo uMpunyu kaloku nawe wenze kwenzeke. Ukubana wena uthi ufuna ukumsebenzisa njengentsula-ntsula, you can. Apho uthatha uMpunyu umnqunquthe uthufele esandleni uhlikihle ubaxube mntana omhle. Ungabadibanisa nabo ke ontsula-ntsula kuthiwa ngumadwaleni, bathi ngubheja kwezinye iikona. Unqutha wena uhlikihla apha ebusweni ungene phakathi kwabo ubaxube ujonge uba baza kubonana. Ngelinye ixesha bayakubona. Kaloku iyeza eli liya ngamandla esihlwele. Omnye athi ubhele uyabonwa yena mna ndibonwa. Isihlwele sakokwenu xa sikuncedisa kule nto uyenzayo siyakuncedisa mntana omhle. Omnye uqunjelwe zezihlwele zakokwabo abuye athi iyeza alisebenza. Omnye ngumayezeni kudala yenza le nto ide nayo yadikwa. Iyeke ilale ke mntana ebhele noko kudala usitsho. Siza kukhumbuza kuba uba umbona ubhele izawuba yiveki awuphinde ibuye laa nto rhandi ngubani mna uPhuncuka bemphethe. Masiyeke ke ilale sithi kwezo hlwele ezisithumileyo makube chosi kuzo kubele. Siyacamagusha.